Bon tardi i bon bini na nos update semanal. Awe nos tema ta e prolongashon di SZW su areglo di emergensia. Siman ku a pasa a sali notisianan nobo pa ku e areglo aki i nos ke informá nos sektor tokante di esakinan. Manera tur siman nos ta kuminsá ku nos situashon aktual di e vírus di Covid 19 na Boneiru. Manera boso por mira, nos ta pará ainda riba sero kaso di Covid 19. Tèstnan ta wòrdu hasí ainda i tambe gruponan di repatrianten ta yegando. Ora nan yega Boneiru di mes nan tambe ta bai den karantena. Nos sifranan aktual ta lo siguiente, 293 hende a wòrdu di tèst i 90 hende ta den karantena. Awor nos ta pasa pa nos tema prinsipal di dia, SZW su areglo di emergensia. Siman pasá djabièrnè, señor Eric Bracca, hefe di Unidat di Asuntunan Sosial i Labor di RCN, a splika den un rueda di prensa ku lo ta bai tin un suavisashon di e areglo te ku 12 di yüni. Bonhata a haña hopi pregunta tokante e suavisashon aki serka nos miembronan i pa e motibu aki direktiva di Bonhata a sinta na mesa ku señor Bracca djamars último pa papia tokante e preokupashonnan ku tin den nos sektor. For di e kòmbersashon a sali algun punto importante i nos ke kompartí esakinan ku bosnan awe. Pues, pa 12 di yüni e areglo ku tin aktual ta terminá. Na e momentonan aki tin 3705 trahadó ku a wòrdu di mèldu pa e areglo di SZW, di kual 2471 trahadó ta di Boneiru, 1244 ta di Saba i Stasia. Na total 431 kompania a hasi petishon pa e areglo aki i a hañ'é. Algun siman pasá e areglo den den algun siman ku ta bai bini e areglo den e forma ku ta awor aki ta bai finalisá. Ta bai bin ku un suavisashon i tambe a nota ku pa algun empresario ta mas kuminiente finansieramente pa keda será i risibí e supsidio di 80% en bes di habri i laga e trahadónan traha full òf part-time i pues saka nan parsialmente òf kompleto for di e areglo di SZW. Ta di opinion ku e areglo di emergensia aki no mester ta algu pa para den kaminda pa reaundá nos ekonomia i negoshinan. Ku e suavisashon, SZW no ke pa e empresarionan stòp no kuminsá ku habrimentu di nan lugá. Nan ke krea espasio pa ku te 12 di yüni por tin un tipo di trial ku bo por bisa pa kuminsá ku nan aktividatnan komersial. Pone empleadonan na trabou sin saka nan for di e areglo aktual. Si ta keda na e dunadó di trabou pa huntu ku nan empleadonan yega na palabrashonnan tokante kuminsá traha bèk i pa sierto kantidat di dia òf ora. Ku esaki un empresario por hasi un proefdraai i wak si tin benefisio ekonómiko pa drai riba merkado lokal, por ehèmpel. Laga nos duna un ehèmpel di un restorant. Si un restorant ta deseá di habri, pero no sa ainda si kuantu dia ta kuminiente p'e habri, sea ta dos òf tres ta rendabel, dor di habri 2 pa 3 dia e simannan ku ta bini, e empresario por tèst wak kuantu dia pa e ta kuminí e restorant pa ta pa drai. Pues nan ta bai wak kua modelo ta operashoná mihó, kua ta funshoná mihó p'e. Bonhata ta haña e suavisashon un bon inisiativa di SZW i ta nota ku SZW ta pensa i biba ku e empresarionan aki na Boneiru i ta yuda wak tur posibilidat ku por yuda i benefisiá e empresario. SZW ta spera ku e suavisashon di e areglo por yuda pa negoshinan kuminsá drai ku nan por realisá un ingreso finansiero sufisiente pa asina por saka algun trahadó for di e areglo, 12 di yüni. Nos ke hasi un petishon tambe na tur hende pa apoyá empresarionan lokal asina ku e transishon ta bira mas fásil despues di 12 di yüni. Manera a komuniká, e siman aki lo prolongá e areglo di emergensia ku 3 luna mas. Den ki forma e areglo aki lo ta, no no ta tópiko di kombersashon ainda i asina stipulá e areglo nobo. SZW lo duna informashon tokante di kon e forma di e areglo nobo lo ta. Posiblemente lo e ta un tipo, kasi mesun tipo ku loke nos tin aktual, pero lo bin algun kambio chikitu. SZW ta premirá ku tur e empresarionan ku a registrá pa e areglo aktual lo hasi esaki tambe pa esun nobo. Pa tur kos kana na òrdu i na tempu, SZW ta pidi pa tur empresarionan hasi nan petishon na tempu i si ta posibel den e promé siman di yüni. Si bo no hasi bo petishon na tempu, SZW no por garantisá pago den e ròndu di pago di 23 di yüni. SZW lo publiká pronto un formulario di petishon riba nan página di wèp. Tuma nota ku si tin kambio pa bo negoshi, tambe bo tin ku hasi un petishon nobo pa e areglo di emergensia. E di dos pa e di dos ròndu ku ta bai bin. Ku otro palabra, hasi bo petishon promé ku 7 di yüni. Den kombersashonnan ku diferente miembronan, nos ta ripará ku e pensamentunan tokante areglo aki ta diferensiá. No tur biaha tur kos ta mesun duidelijk i p'esei ta tuma tempu pa splika esaki. Den e areglo aktual tin e posibilidat di pone empleadonan ku tin funshon esensial na trabou plus registrá nan pa e areglo i esaki Bonhata a splika ekstenso den un di nos seshonnan anterior. Ta di suma importansia pa bo hasi un petishon apart ku splikashon pa SZW pa e empleadonan aki ku bo ke pone den e parti di eksepshon. Nota si ku SZW no ta supsidiá trabounan ku ta wòrdu hasí pa ganashi. Mester ta duidelijk ku e trabou ku e empleado ta bai hasi ta pa empresa funshoná i no pa hasi ganashi. E eksepshon ta mas pa ora merkadeo merkado habri atrobe e empresa no tin ku kuminsá ful for di abou pero por hasi un start supel. Laga nos duna bo un ehèmpel di un hotèl. Un hotèl por pone den e areglo di eksepshon e personanan di siguridat, merkadeo, limpiesa limitá i atministrashon. Algun hotèl a nota ku limpiesa i mantenshon limitá no ta sufisiente pa tene e hotèl riba un nivou pa habri bèk. Dor ku tur kos ta para ketu, tin tòg hopi trabou ku tin ku wòrdu hasí. Pues den e areglo nobo por hasi petishon pa mas hende di mantenshon i limpiesa. Tambe car rentals i duikshops, tour operator, ta konta ku limpiesa i mantenshon ta esensial pa produkto i aparatonan no bai atras. SZW a duna di konosé ku tambe pa esakinan ta pensa pa bin ku un areglo i un eksepshon. Paso ta importante pa nos sektor di turismo ta para kla pa habri atrobe riba un nivel di kalidat haltu. Bonhata a puntra tambe si ta posibel si empleadonan por hasi trabou di boluntario komo komo tim. Riba esaki SZW a kontestá ku sigur nan ke mira esaki pasa i ta aploudí esaki tambe. Basta no ta traha pa hasi ganashi ku esaki. Pues, ban pa un Boneiru limpi i bunita. Esaki tabata tur kos pa e siman aki. Nos lo keda tene bo na altura tur siman djabièrnè atardi. Anto kòrda like nos página di Facebook i supskribí pa nos videonan si bo ta interesá. Mi ta deseá un i tur un dushi wikènt i kòrda riba nos negoshinan lokal. Kòrda sostené nan. Te otro siman.